Gad en oad ya oa aet gant e vab da gaout ar milisin al luneier. Ha petra vez lâret an dra-se? An oftalmo, me ouezan ket e brezhoneg. Hag e oa deuet hag ar milisin a lavaras dezhañ, 'Vit dec'h-c'hwi eo petamant 'vit ho mab-bihan? O va Jezuz, 'vit ho mamm eo sur, laton. Ah ya, perak eo deuet ar mous ganeoc'h neuze? Eh ben, peogwir me ouezan ket lenn. Oh, a-walc'h, boser, a-walc'h, bremañ 'z eus tud. Un den oa deuet da komisariad ar noz ivez, da welet an achardien, peogwir oa bet al laer en ti. Ha me garche kaozeal gant hini zo bet laerez du-mañ la en noz-mañ, da ziv eur. Ha n'eus ket voien da gaozeal da c'hountañ kar garde à vue emañ. Oh, me 'meus graet droug da c'hountañ tamm ebet, me glerche kaout un explication. Oh ma, kit da welet neuze, petra zo. Me garche goulenn penaos 'neus graet da zont en ti du-mañ da ziv eur da mintin hep divunañ va c'hig. Kar me zo aesañ ober nac'h egal oa so am eus ket gellet c'hoazh.